Balik basa, peue lôn peugah bunoe. Yahudi yang pertama elektronik, sosialis budaya, adat istiadat, cara berpakaian, dan media massa. Internet, warnet, segala macam. Produk jih mandum-mandum Yahudi. Reuloh umat Islam, mi ayah sekalian. Ka. Kesimpulan jih, gasienlah Abu Razan. Payah peubloe aneuk gunci Ka'bah. Kusai ka kaya. Wahai Pak Kusai, lôn ka gasien. Aneuk gunci Ka'bah bak lôn. Kiban neubloe aneuk gunci Ka'bah? Tujuan Kusai jak u nanggroe Makkah pih jak seutôt aneuk gunci Ka'bah. Lôn bloe dum nyang neupeubloe. Dikalon meunyoe keuturonan gét, hanjan ipeubloe agama, geubloe agama. Lôn yakin, ureuëng di Meunasah Kulah Batée nyoe dan di Bireuen nyoe memang keuturonan ureuëng gét-gét cit. Memang hana yo-yo neupeuabéh harta di bideueng peurayeuk uroe-uroe rayeuk Rasulullah. Singoh, seandai jih memang ureuëng geutanyoe na nyang hak meurumpok ngon Nabi, payah peumeurumpok ureuëng Meunasah Kulah Batée ilée. Nyoe kon pura-pura, kon lôn jak peumeu'ung droeneuh. Na lôn jak mulod u Bireuen nyoe meudua pat lhée pat kah, hana nyang lagée nyoe acara. Nyang tameulakée bak Allah memang beusetimpal deungon nyang geutanyoe korbankan, insya Allah beugeubri singoh keuleubehan geutanyoe óh uroe droe lé Allah Subhanahu. Karena pakon mi? Tujuan geutanyoe peugét mulod, tujuan geutanyoe peuduek dakwah, óh uroe dudoe nyak rumpok kalon wajah Rasulullah. Nyan sagai impian dan harapan geutanyoe. Soe sibarangkasoe nyang rumpok kalon wajah Rasulullah, dialah ahli, payah meurumpok kalon. I donya mantong neukalon watée trok gubernur meusoe-soe meurumpok. Nyoe peue kon? Bék ilée gubernur, bupati. Hawa neujak meurumpok, meusoe-soe. Jiôh kon kai kiih. Pulom Nabi. Tapi singoh akan istimewa meurumpok ngon Nabi ureuëng-ureuëng nyang rela kurban untuk peurayeuk uroe lahé Nabi. Walau nyang peugah na bid'ah. Na peunyakét nyan han gadôh-gadôh. Bid'ah, hanjeuet peugét mulod, bid'ah. Mak, bid'ah terbagi dua. Inoe gurée teubandum, bid'ah dalalah dan bid'ah hasanah. Buet nyang hana geupeubuet lé Nabi mandum-mandum bid'ah. Ék Honda, bid'ah. Ék moto, bid'ah. Nabi hana geuék moto. Tapi nyan bid'ah hasanah, bid'ah gét. Dan Nabi memang hana geupeugét mulod. Nyang peugét mulod phon soe? Sultan Salahuddin Al-Ayyubi, raja Turki. Nyan ureuëng phon peugét mulod. Nabi hana neupeugét pakon. Ya geuh Nabi, ya geuh Nabi geuhindarkan. Singoh umat Nabi takot salah kaprah. Takot jak peurayeuk-rayeuk, jak peuraya-raya uroe lahé droe. Uroe nyoe neukalon. Dum Nabi hana geupeurayeuk uroe lahé droe geuh, na umat Nabi uroe nyoe nyang silap. Watée trok thon ka, jak bloe boh lu, boh lu bangai, jak bloe boh ie kumbong, hôi, aneuk-aneuk manyak teutangga nyang kira-kira ngon aneuk teuka meusaho sabe-sabe bulée gét inan ka prok-prok jaroe. Happy birthday to you. Nyan peureuté bulée gét mandum nyan. Aneuk droeneuh hana meunan mi kan? Alhamdulillah, teukeudi na bék lé. Teuma Teungku, lôn nak syukur kiban cara Teungku. Lôn dari hana aneuk ka na Teungku, dari sineuk ka na dua Teungku, dari bangai ka carông, dari ubit ka rayeuk, hana masalah. Hôi aneuk yatim, santuni aneuk ya, meunan cara, bék peugét cara nyang hana-hana gét. Ka. Geubloe. Singkat, aneuk gunci Ka'bah ka na bak Kusai. Meulinggai Kusai. Kusai ngon Hubba na aneuk lhée boh. Abdiddai, deungoe ya, mi, gurée lôn, adoe lôn, seujarah Nabi. Abdiddai, Abdul Manaf, Abdul Zah. Singkat. Meulinggai Kusai, geujok aneuk gunci Ka'bah bak Abdul Manaf. Abdul Manaf na aneuk lhée boh, Al-Talib, Al-Hasyim, Naufal. Lhée boh aneuk Abdul Manaf nyang carông Hasyim. Geujok aneuk gunci Ka'bah bak Hasyim. Jeuetlah Hasyim keu raja, raja Makkah. Na abang geuh Al-Talib ka. Hasyim neumeukawen ngon sidroe ureueng inong nyang nan ureueng inong nyan Ummi Salma. 2 buleuen Ummi Salma meungandong, Hasyim meulinggai donya. Kheun peurumoh Hasyim, "Bang Al-Talib, lakoe lôn ka meulinggai Hasyim. Lôn bék lôn duek lé di nanggroe Makkah. Awak Makkah brok-brok that akai. Lôn bah lôn woe keudeh u nanggroe Madinah, bah lôn meulahirkan hideh." Geucok lé Al-Thalib, geucok lé Al-Thalib, abang Al-Hasyim, geucok Ummi Salma, geujak puwoe u nanggroe Madinah. Trok keudeh singkat, lahé lah aneuk Al-Hasyim, ban lahé luar biasa mi. Ôk putéh meujeureulah jibeudôh cahya. Nyoe ka meungambung, ka meusambung sejarah. Ureuëng nyang putéh ôk phon dalam donya nyoe hana dua, seulaén Nabi Ibrahim. Maka jih tanyoe nyoe mandum-mandum keuturonan Nabi, pakon putéh ôk. Masa Nabi Adam, Nuh, Hud, Lut, Saleh, hana putéh ôk. Nabi Ibrahim keuh putéh ôk sampoe bak Nabi geutanyoe. Dan ka lahé lom ureuëng putéh ôk geuboh nan Syaibah. Soe nan? Syaibah. Peue makna Syaibah? Rambut putih. Aneuk biet ban lahé putéh ôk, kon hireuen gob kalon. Geudeungoe lé Al-Hasyim, aneuk keumuen ka lahé, geujak. "Adék, aneuk keumuen lôn ka lahé, ya?" "Nyo." "Adék, keunoe mé lôn peulara. Nyoe pat aneuk gunci Ka'bah ikeubah lé ayah, nyoe yue jok keu aneuk jih. Harta ayah yue pat meugunong i nanggroe Makkah juga yue jok keu jih. Keunoe mé lôn peulara." Wali, wali bereh. Wali jameun, wali bereh, kon wali lawét nyoe, iracon aneuk keumuen nyan, iteumé cok harta. Geucok aneuk keumuen geupuwoe keudeh u nanggroe Makkah, trok u nanggroe Makkah, ikalon. "Hai, aci ka kalon soe siat icong unta nyan?" Ikheun lé awak Makkah. "Hai boh peue soe, nyan kon hamba si Al-Thalib." Ikheun hamba. Hamba bahasa tanyoe, bahasa Arab abdun. Nyan kan Abdun Al-Muttalib. Awak Arab meunyoe mu'aradah, meunyoe meurumpok dua boh huruf nyang saban, hanjeuet ikheun. Hanjeuet ikheun Abdu Al-Muttalib, hanjeuet ikheun lagée iyyaka na'budu. Dasar iyyaka na'budu, iyyaka na'budu wa iyyaka, payah dicok ya yang kedua, diidgham kepada ya yang pertama. Dari iyyaka na'budu menjadi iyya, iboh tasydid keu tanda jih. Hanjeuet ikheun, nyan kan Abdu Al-Muttalib. Hanjeuet ikheun, ikheun teuk, nyan soe? Nyan Abdul Muttalib. Meubaleklah nan dari Syaibah keu Abdul Muttalib. Soe Abdul Muttalib? Soe? Nek Nabi. Dudoe Abdul Muttalib na aneuk geuh nyang nan gobnyan Abdullah nyan mi aneuk kaôi. Aneuk tulot. Phon na aneuk geuh Abu Lahab, Abu Jahai, Saidina Hamzah, cukup le aneuk geuh. Nyan, kah. Dan dudoe teuma geukalon hana nyang bereh meusaboh, pih geumeukaôi. Saban lagée Nabi Ibrahim meukaôi hingga lahé Ismail, lahélah Abdullah. Mi, Abdullah ureuëng jih cukup lagak. Babandum ureuëng dakwah, babandum teungku geupeugah lagak. Beutôi. Pakon? Lagak neupeutreun lé Allah dalam donya 100.12. Cok lagak 50 peuduek bak nur Nabi Muhammad. Berhubung Nabi Muhammad gohlom lahé, geupeuduek bak Nabi, cukup lagak. Geupeuduek bak nur bak Abdullah. Tinggai 50 teuk. 50 teuk plah lom. Jeuet 25, 20. Cok lagak 25 peuduek bak Nabi Yusuf. Cukup tari Nabi Yusuf. Tari that-that, kiban tari. Siti Zaliha. Siti Zaliha seupôt peurumoh? Peurumoh Raja Mesir. Kôb hawa geucukup galak keu Nabi Yusuf. Sampai Siti Zaliha diejek. Hai peurumoh gubernur, lagak galak i keulamiet, kon ideungoe buet gob kon gura. Alah, hai peurumoh gubernur, ék galak i keulamiet, keu awak gunteng bungong ka galak i. Ka diejek lé peurumoh sekda, diejek lé peurumoh kapolda. Hai peurumoh gubernur galak keulamiet. Diejek lé peurumoh bupati, diejek lé peurumoh keupala dinas. Meucah teuk Siti Zaliha. Ejek lôn, preh. Geukheun teuma Nabi Yusuf, "Yusuf, nyoe eunteuk watée kuyue teubiet kah, watée lôn prok jaroe ka teubiet siat, keu peuleumah droe keuh mantong." Jeuet kheun Nabi Yusuf, Nabi Yusuf seumatéh. Geundang teuk peurumoh-peurumoh peujabat. Geujok boh amplam saboh sapo. Geujok sikin saboh sapo. Kah. Meugeusek teuk boh amplam, teungoh ladat geusek amplam, geuprok teuk jaroe Siti Zaliha, geuprok-prok jaroe, pruk, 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 geuteubiet Nabi Yusuf. Ban geukalon Nabi Yusuf lé peurumoh-peurumoh peujabat, ié idong, ié babah meuroh-roh. Meuroh-roh. Meutot-tot, adak meulakoe kèe. Adak meulakoe kèe. Kheun si Zulaikha, "Sigoe kakalon ka meuroh-roh ié babah. Peue lom lôn, manyak sajan lôn, kiban, hawa keupuhan." Hawa, kheun. Cukôp tari. Nabi Yusuf, kra orang. Teukeudi geujak Nabi Yusuf, meuseu geujak meunasah kulah batèe. Trok keunoe. Geudong Nabi Yusuf. Ka cukôp lagak, na awak meulasah kulah batèe meuseu nyang hana lagak. Geudong niréng Nabi Yusuf. Nyan wab geudong niréng Nabi Yusuf, meutamah lagak awak meulasah kulah batèe, wab itreun lagak Nabi Yusuf. Beda ngon geutanyoe. Meuseu na awak meulasah kulah batèe nyang lagak. Geudong. Ijak awak laén nyang hana lagak. Nyang beungkleh laju. Nyang lagak meutamah lagak, nyang gurahi meutamah gurahi. Pakon han ék tabi lagak tanyoe keu gob. Ka, tinggai 25 teuk meubagi teuk ramé-ramé. 50 keu nur Nabi Muhammad, 25 keu nur Nabi Yusuf, 25 bagi ramé. Awak Pulo Kiton beuôk. Awak Geulanggang beuôk. Awak Kota beuôk, Meunasah Dayah beuôk, Meunasah Kidée beuôk. Awak Lorong PLN beuôk. Óh lheueh nyan awak meulasah kulah batèe beuôk, awak Krueng Simpo beuôk, awak Teupin Mané beuôk. Kan ureuëng mantong kaméng-kaméng, leumo-leumo, bue-bue, bue Teupin Mané beuôk. Bue kulah batèe beuôk. Nyan mi, nyan bue-bue tu. Ka. Tapi bue ngon geutanyoe teutap lagak geutanyoe pakon? Fi ahsani, geutanyoe geupeugét lé Allah dalam bentuk nyang sempurna. Ha, soe lagak tanyoe ngon bue? Soe lagak? Nyoe lôn peusaban ngon nyang karab-karab hi mantong. Na hi geutanyoe ngon bue? Hi, pulom nyang kruet-kruet bulée keuneng. Ci neukruet bulée keuneng, bék neuboh cilak, neujak bak kaca neupeugah meunoe. Babeh. Ya. Kok lagak droeneuh padahai adak hana neukruet. Ai lheueh leh pané leumé kruet bulée keuneng, meubulée nyang neukalon. Ka. Tanyoe ngon leumo, soe lagak tanyoe ngon leumo, ayah? Bék beungéh, ayah. Al insanun hayawanun, hayawanun natikun. Meunyoe memang hana taseumbayang, saban tanyoe ngon jih. Leumo ibeudôh éh ho ijak, imita. Ban meurumpok peue taipeugét, ipajoh. Ban ka troe peue taipeulaku, itoh. Itanyoe ladôm beudôh éh ho jak mita. Lheueh mita pajoh, lheueh troe toh. Meuseujid lewat, meulasah lewat, saban ngon leumo peue han? Saban. Mita, pajoh, toh. Leumo, mita, pajoh, toh. Nyang hana seumbayang, saban ngon leumo. Maka jih ureuëng hana seumbayang, hanjeuet sie leumo, meukroh, meukoh takuangon. Meupat. Adak leumo hana rela jak sie bu awak hana seumbayang, adak meujih kheun, kok gawat lawét nyoe, ngon-ngon koh takuangon. Hana rela leumo. Ya, nyang keujeuet seumbahyang, nyak beda geutanyoe ngon leumo. Mi ayah sekalian. Ka. Jadi, peue ta lôn peugah bunoe, lagak. Abdullah cukup lagak. Dan meurumpok dara barô pih lagak. So, Siti Ami lagak luwa dalam aneuk muda. Ho ka aneuk muda meulasah kulah batée. Óh watée tamita dara barô, beulagée Abdullah mita, beulagak luwa dah. Dara barô tanyoe lawét nyoe biasa lagak luwa. Lagak luwa. Meunyoe dalam nyan hana jaminan. Rata-rata second hand. Hana jeulaih. Nyang agam na maté cewek ka meusiplôh, nyang inong na maté cowok ka meulapan barô meukawen. Nyang inong watée ijak ka singét, nyang agam watée ijak ka timpiek. Watée na aneuk bubur peugah teuma. Rata-rata nyoe pergaulan bebas. Dalam hai nyoe mak neujaga, nyoe bak droeneuh mak. Ka. Mak watée neumita linto sinyak, beu nyang na aga. Meunan cit ayah watée neubi keu dara barô keu aneuk neuh neumita aneuk nyang na aga. Meunyoe inong tanyoe na agama, insya Allah ijaga geuta, udeb geutanyoe bahagia. Adak hana péng, hana peue-peue. Meunyoe ureueng inong na agama aneuk muda, cukup mangat udeb. Meuseu droeneuh neuwoe nak mita raseuki, "Bang, na raseuki uroe nyoe, Bang." Hana, Dek hai. Ho-ho nyang lôn jak hana soe yue buet, Dek. Lôn dong bak lorong nyoe hana soe yue buet, lôn jak bak lorong jih hana soe yue buet, nyang na eungkôt biléh nyoe pat saboh tumpok. Hana peue-peue abang, keunoe abang puwoe ju, adak biléh pih bang bak mata lôn sang lagée sie unta meunyoe ata droeneuh puwoe. Teuhah dada, "Bang, singoh neujak ba awai lom bang beuh, nyang peunteng abang useuha. Itanyoe bang aneuk teuh bak SD na, SMP na, bang, meunyoe tatem useuha bang, adak han kaya, insya Allah bang udeb teuh seunang, bahagia." Meunyoe inong hana agama, bék ôk teulat teupeue eungkôt. Ina peuranua. Beurang hana jak. Hana hai mainong hai. Hana kutuho meujak pih lôn di patai. Sidroe bangai. Hana ngot. Ka deungoe teungi. Hi sagai udeb donya tapi lagée lam nuraka, na beutôi. Mak, lakée meu'ah. Meuseu droeneuh kadang roh keuturonan ureuëng kaya, ureuëng carông, ureuëng lagak, ureuëng musok, bék neudot thot lakoe, na neudeungoe? Beu awak weng becak jeuet lakoe, bék neudot thot, pakon? Rugoe neuseumbahyang, rugoe neuibadat meunyoe neudot thot lakoe. Neupeugah lé Nabi, lumboi sa tamong syeuruga ureuëng inong nyang sayang keu lakoe. Hareuem com bée syeuruga, kon tamong. Com bée tamong meutingat jén tan. Hareuem com bée syeuruga ureuëng inong nyang dhot-dhot lah. Nyang keujeuet bék. Meuseu lakoe droeneuh kalon, meuseu pijuet panyang meunan, neujak geureutak-geureutak bék. Ladôh meunan droe hi lakoe, jeuet gura lagée hi teungkai lasa ureuëng. Hana kiban dah peugah teuma, adak meunan ka lé, ka leupah cinta awai, neupeulewat laju. Ka, mi, lumboi sa tamong syeuruga ureuëng inong nyang na sayang keu lakoe. Mi, mi eu, teuga kamoe agam gara-gara ureuëng inong, neupatéh. Neupatéh. Teuga ureuëng agam gara-gara ureuëng, leumoh ureuëng agam pih gara-gara ureuëng inong, neupatéh. Nyoe. Kamoe nyan meunyoe neupeumeu'ue droeneuh, Allahu Rabbi, cukôp meu'ue kamoe, neupatéh. Watée neumuwoe keurija meuseu kan, neugeusuk boh sapai, alah, boh sapai kubeue jagat nyoe. Nyan lakoe hana geutuoh meujak, pih meucengklak-cengklak leubeh. Nyan, teuga, neubi seumangat lakoe. Kamoe hana meuharab seupuk, nyang na seumangat dari keurija ya sinyak. Nyang penting haleue. Hana masalah, nyang penting ngon Allah hana meulanggar, ngon donya bék meulang. Bi seumangat. Bila peureulée, watée lakoe neuh neujak keurija, keunan ladôm tanyoe gampông. Bila peureulée peugét kisbai. Bang. Tapi watée neupeugah meunan bék kalon lé aneuk, takot itu dum landok. Bang. Nyan lakoe droeneuh meunyoe neupeugah meunan ka nyang paih geubalek lom, neupatéh. Lét ku nyang paih geubalek lom. Meunan. Nyan meunyoe geujak u blang, bebe meunyieng leukang geuceumatok, neupatéh. Tingat geuh, ah, catok lom. Teuga ureuëng agam meunyoe neutuoh atô, neupatéh. Tapi meunyoe gadôh neudhot-dhot lagée teumé li buluru. Uyueb hai geutreun, hai geutreun taho. Lagée teumé li buluru, neupatéh. Umi, lumboi sa tamong syeuruga ureuëng inong nyang sayang keu lakoe, hareuem com bée syeuruga ureuëng inong nyang beungéh keu aneuk muda, mita ureuëng inong nyang na agama. Nyang keudua, nyang gét keuturonan, nyoe peunteng. Neukalon dumna cre antara lakoe ngon binoe gara-gara ayah tuan mak tuan hana agama. Dumna cre. Contoh, aweuek ngon beulangöng. Teupéh. Tam teupéh bék ôk. Beudôh aneuk jak lapor bak mak. Mak hana agama. Mak hana gét keuturonan. Mak, lakoe lôn geutampa lôn, geuteupuek lôn, teusuet igoe lôn, sakét that-that, mak. Geudumpang aju keu ié. Kan ka lheueh kupeugah lakoe kah nyan sik biek hana gét. Buya am, rimong tugom, rimong seumpom. Cukôp le ayat sajan geuh. Ka pasah, ka taleuek, uroe nyoe ka taleuek. Lam detik putôh cre aneuk gara-gara mak hana gét keuturonan. Meunyoe na keuturonan, walau cre han uroe nyan. Nyoe milapor lé aneuk, "Mak, lakoe lôn geutampa lôn, geuteupuek lôn, sakét that-that lôn." Hai! Nyan lakoe keuh beuh? Na geusyik kan? Na bu imum kan? Na tuha peuet kan? Jak keudeh. Jak lapor nyoe, jak lapor jih. Nyan lakoe keuh. Gét hana gét, nyan lakoe keuh. Geuturi droe geuh han geujampu. Walau pih pisah han uroe nyan na soe damé. Nyoe masalah jih. Wahai mak, watée neumita bisan nyang na gét keuturonan. Meumanok watée tamita neukalon, takalon keuturonan. Ladôm ka gét keuturonan manok ngon keuturonan inong teuh. Nya kon. Pane bijéh nyoe? Bai Meyong. Pane bijéh Bagesi Malik, oh jeuet cok. Nyoe lakée meu'ah. Ilong ka lôn peugah keu jih. Adak lôn Abu Dok galak keu manok, nyang bék tapeuleuet. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah, bék gét bijéh manok ngon bijéh inong teuh. Kiban taneuk peulaku, hai teuh aneuk lagée nyan. Balek bak sot. Peue lôn peugah, nyang phôn, mi watée neumita inong keu aneuk beugét keuturonan. Ka. Nyang phôn beuna agama, nyang keudua beugét, nyang keulhée, li jamiliha. Beuna biôk beulagak. Ho ka aneuk muda. Watée mita dara barô beulagak sangén. Bék lagak that, nyan meunyoe lagak that aku hana dijak taho. Ban tana jak udée, ban tana jak u keudée ka teuingat teuk u rumoh. Nyoe leupah kée u keudée takot ijak sipon teuh. Teuingat teuk uma nyoe sipon hai jak hana i gampông ijak Samat. Samat pih cukup gawat i gampông menteri rayeuk jih. Nyan taho hana tajak-jak meunyoe roh lagak that inong. Bék lagak that, seukeudar galak droe teuh mantong. Asai ka lagak bak droe teuh ka beureh. Na ureuëng meukawen, na ureuëng meulinggai, tateujeuet mé, ka beureh. Bék meukawen, lheueh meukawen hana tateujeuet mé. Bang, eunteuk bak ureuëng meukawen tajak sigoe, bang, jeuet. Kajak ju gata ilée droe ku hana mangat badan ku. Padahai hana tateujeuet pih, takot ipike ngon deupané tateumé tanyoe reugat-reugat bicah nyan. Bék meunan, pokok jih watée tamita dara barô, setel bacut. Li jamili, beuna biôk, geupeugah lam kitab Tanjung Muluk, tanda ureuëng inong nyang lagak nyang phôn muka beumeubeuntuk ôn ranub geulasih. Beumeubeuntuk ôn ranub geulasih. Takalon muka awak inong lawét nyoe kon lagée hi ôn ranub geulasih, lagée hi ôn ranub cap geulanteue tu. Ka, nyoe beulagée ôn ranub geulasih. Pane ikot dimpi-dimpi agak hi. Ka, nyang pertama. Nyang keudua, bahô beukeumang. Nyoe khusus keu aneuk muda beuh. Khusus. Nyang tuha adak deungoe jeuet. Jalan bék lé. Peulewat ata kana. Gata gak geusimak lôn kalon. Ka. Nyoe khusus keu aneuk muda bacut ka. Jadi, nyang keudua, kalon ureuëng inong geupeugah lam kitab Tanjung Muluk nyang teuga, nyang gét, nyang reumbang, nyang keumang bahô. Bahô beukeumang. Bék salah piléh. Neumita nyang keumang bahô meurumpok di nyang cot. Nyan TBC barang. Meunyoe meurumpok nyang TBC ka reuloh teuh. Asai ka tawoe geutanyoe, ku, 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 ku. Ku, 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 ku. Meujan-jan awai keudeh tawoe sigoe-goe, kon pat teuntée muet teuh ka. Tawoe keudeh ban trok rumoh. Kiban. Ku, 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 ku. Reuloh program. Hana peue-peue, aneuk miet hana kopi, hana masalah. Haba awai rayeuk. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah, beureumbang bahô. Nyang keupeuet, tatanda ureuëng inong lagak jaroe beutirot. Meunyoe ureuëng inong tirot jaroe, peue nyang geutagun cukôp mangat, tapi beuseb alat. Nyan hana seb alat, hana mangat cit. Ka. Nyang keupeuet, keunoe beumuboh manok. Bék muboh gajah. Ladôm muboh gajah keunoe awak inong teuh watée meusipak uduh payah takheun cukôp kreueh-kreueh keunoe. Ha, nyan aneuk agam setel. Nyang keulhée. Nyang keupeuet, maliha. Watée tamita dara barô beuna biôk harta. Neukalon aneuk inong nyang na aneuk-aneuk nok droe meusineuk. Neukalon aneuk inong nyang na aneuk-aneuk iték droe meusineuk, barô meukawen. Bék peugah droe lah. Haleue aneuk muda lawét nyoe lagée lôn peugah bunoe, peugah droe lah nyan ôk kacét gaul. Meuteu'oh aneuk muda lah. Lawét nyoe na aneuk barô keuh phon, aneuk pung, aneuk pungoe keuh. Aneuk pung? Aneuk pung keuh peue kheun? Nyoe, pang. Ilôn peugi aneuk pungo. Kacét ôk ka lagée hi reungkah na. Kana nyang kacét ôk. Neuturi reungkah, ayah syiek lutông. Reungkah. Hana muphom peugét, malée, malée Aceh-Aceh. Jak boh-boh droe. Mi hana meuho culok lé kon lôb yub-yub moto ju keudeh. Ladôm ka peuteugleng-teugleng ôk. Teugleng-teugleng ôk, ka lagée hi aneuk manyak itak geulanteue tu. Ilôn hai lôn pike aneuk inong, aneuk inong oh ladôm, ladôm. Oh watée kalon aneuk manyak teugleng-teugleng ôk nyan teugeutah-geutai. Cukôp galak. Ha, aneuk muda nyang keupeuet watée tamita dara barô beuna bacut harta. Lagée Abdullah mita. Gét agama, gét keuturonan, na keucantikan, na bacut harta, itulah Siti Ami. Meukawenlah Abdullah ngon Siti Aminah. Aneuk muda, walau pih geutanyoe lagée haba lôn peugah bunoe, gaul. Peureulée aneuk muda gaul. Peureulée. Peureulée. Cit peureulée aneuk muda Aceh beugaul-gaul, beulagak-lagak, beucarông-carông. Lagée lôn peugah bunoe, aneuk muda. Nyoe meunasah. Meunasah meunyoe hana aneuk muda, hana mameh. Meunasah meunyoe hana aneuk dara, hana mameh. Aneuk muda, na su nyang lagak, pakai su lagak bak jalan ridha Allah. Neukalon lagée Teungku meuseulaweuet bunoe. Nyan teukeudi geumeulagu lagak gobnyan, teuma hana geuabah-abah su. Nyoe kan pujoe. Ladôm su lagée prieng-trieng teuplah. Gaduek bak poh jaga. Gitar saboh. Gitar kan li taloe droe. Teumon gob-gob, kawi baci sambong-sambong ju meunan. Aneuk manyak gaul nyan sit tan péng. Na péng. Buet teuroe geureutak ayah ngon geureutak mak. Mak tapéng. Yah tapéng. Hana péng teuh rumoh, hana péng teuh honda. Si hana péng jeuet teumaroh. Iluweue keunong, iluweue nyan iduek bheb kon bak punggong, keudeh bak lipat teuôt. Peue iluweue, iluweue pasai. Iluweue pasai. Nyan duek, nyan agama hana peureumeun. Hana peureumeun. Nyan duek gitar saboh. He, he, he. Namamu siapa? Namaku si Ratu Oke. Umurku 22. Diam kau. Ku tak akan bersuara walau diri ini kekurangan. Kekurangan apa? Masak, masak sendiri. Lagée Samadiyah jeuet sambong lagu. Makan, makan sendiri. Minum, minum sendiri. Minum apa? Anggur merah. Anggur merah apa? Merah delima, merah delima. Ma apa? Mabuk lagi. Ah, apa? Ah, saya mah waisan saja. Tujoh macam jeuet meunyoe lagu. Meunyoe Samadiyah, maté ma nyang na roh bak ilée maté gob. Nyan gaul, gaul musoh gohlom. Tapi teuh aneuk muda gaul, seulaweuet siap, azan siap. Lôn yakin, meunyoe nyang azan lagak su, jamaah ramé. Ramé jamaah, meusti aneuk muda azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ramé jamaah, aneuk dara ikheun bak mak, "Mak, ilôn hana seumbahyang i rumoh mugrib nyoe, Mak, beuh. Lôn jak u meulasah, Mak, beuh." "Pakon meunan, Dara?" "Abang Dedi azan." Ramé. Teuma meunyoe awak bang keuneuk meulinggai, hawa, hawa keupau. Hawa, hawa keupau. Tapike han jadeh lé, padahai geutarék nafah laén. Nyang malaikat geuwét-wét bak binéh meulasah mapui, meunan silap, grak geutarék. Nyang dong imum ka bèe gapeuh, nyang bang ka bèe kapho, jamaah dua boh bèe keureundang. Peureute keuneuk meulinggai mandum, ék peutheun klop. Pih meunyoe aneuk muda? Aneuk muda nyang Bismillahirrahmanirrahim. Meuimum traweh meunyoe paih su geuék taikot. Bèk ilèe 20, 40 pih jeuet. Sama meunoe Teungku. Nyan nyang lagak-lagak su jih na riwayat. Nyang lagak-lagak su dalam riwayat, watèe nyan, watèe dalam buheun, tanyoe sabab na masa-masa arwah, hana meumeupat teupeu lom. Óh lheueh nyan na masa lé geutanyoe lam manikam, na masa lam kandungan, baru dunia nyan. Lam saboh riwayat, nyang lagak-lagak su nyan na geureumpok kalon wajah Nabi Daud. Nyan ureuëng nyang lagak-lagak su na geureumpok kalon wajah Nabi, maka jih gobnyan keuleubehan lagak su. Lagak su. Ladôm watèe geubeuet, geubeuet lagak, geumeulagu, lagu lagak, geuklik, klik, klik lagak. Nyo, nyang ladôm iklik, hai tadeungoe. Wah, ya, berarti ampa tasipak. Iklik, hana seudih teuh. Iklik jih glak teuh. Biasa takalon awak klik kan seudih teuh. Iklik jih luwat teuh. Nyan wajah Abu Lahab baru ikalon jih. Hana jeulaih. Ka, singkat. Hase meurumpok antara Abdullah ngon Siti Aminah, terpinahlah nur nyang na dalam kandungan Abdullah, nur nyang na bak Abdullah dalam kandungan Siti Aminah. Buleuen nyang keuphon gohlom meuteuntèe, Buleuen nyang keu-3 barô keu nyata, buleuen nyang keu-4 ramé soe tanyong, buleuen keu-5 le peuneuk hawa, buleuen nyang keu-6 sakét lam tuboh, buleuen keu-7 makanan gob ba, buleuen keu-8 sakét lam tuleueng, buleuen 9 budak keuluwa. 44 uroe poma dua dapu, poma pajoh buka deungon sira, bak saboh jamok poma meulelet, bak saboh pijén poma neujaga. Ingat keu aneuk bèk jeuet peunyakét, sikeudum keuphén poma useuha, meuriri manok nyang ka rombo kleueng, meuri ureueng balah guna mak, meuriri panyöt nyang hana minyeuk, meuriri aneuk balah guna mak, meuriri urat jeuet ikan binteung, meuriri ureueng balah guna mak. Payah ék tabalah jasa mak. Tameulakèe lé geutanyoe mandum-mandum beu ék tabalah jasa. Boh mak mantong udép, boh ka geuwoe bak Allah, adak geuwoe bak Allah saweue cit. Meunyoe udép han mungken tasaweue siminggu sigoe, sibuleuen sigoe, han mungken sibuleuen sigoe, sithon sigoe. Meunyoe ka meuninggai, han ék tabaca Yasin si Jumat sigoe, sibuleuen sigoe. Karena pakon? Gara-gara mak, gara-gara ayah hingga na geutanyoe. Pakon lôn peugah meunan? Geutanyoe mi, geutanyoe ayah, beuseuring teuingat keu dasar. Keubiasaan geutanyoe, meunyoe ka kaya tuwoe keu gasien. Meunyoe ka carông tuwoe keu bangai. Meunyoe ka rayeuk tuwoe keu ubeuet. Nyoe seuring tanyoe. Tapi ingat, meunyoe geutanyoe seuring taingat nyang mana bahwa tanyoe nyoe bahru. Tanyoe nyoe bahru. Nyoe mandum bahru. Phon geutanyoe hana, óh lheueh nyan ka na, bak saboh saat akan keumbali lom keupada ha. Baroe jéh meunasah kulah batée nyoe ata ayah syik geutanyoe. Uroe nyoe meunasah kulah batée nyoe ata geutanyoe. Dua uroe teuk tanyoe akan tawoe bak Allah, meunasah kulah batée nyoe ata aneuk dan cuco-cuco geutanyoe. Maka jih tanyoe muphom bahru. Ingat, watée lahé tanyoe diseumanoe lé gob. Watée maté geutanyoe akan diseumanoe lom buet gob. Watée lahé geutanyoe dibalot buet gob. Watée maté geutanyoe akan dibalot lom lé gob. Watée lahé geutanyoe dimé-mé buet gob. Watée maté geutanyoe akan dimé-mé lom lé gob. Sejarah akan berulang. Nyoe mi, ya Allah, watée lahé lôn diseumanoe buet gob, dibalot lé gob, diboh minyeuk kayée putéh buet gob. Watée maté lôn diseumanoe lé gob, ya Allah, dibalot lé gob, diboh gapeuh buet gob, diboh kafo buet gob, ya Allah. Sejarah akan berulang. Meunyoe seuring taingat ata nyan, adak pih teukeucak sigoe-goe han lewat. Ha, jadi ingat sejarah kah. Singkat, Aminah meunan. 2 buleuen. Ingat mi, 2 buleuen Aminah meungandong Abdullah meulinggai do. Pakon? Bak geujak mita péng untuk resmi. Sistem ureuëng meukawen baroe jih saban lagée geutanyoe inoe ureuëng Aceh. Keu jeuet gét adat geutanyoe. Meunikah ilée dudoe barô, hai si meunan. Pane mungken meukawen ilée dudoe barô resmi. Ka. Tapi na ladôm igob budaya meunan, Cina tapeugah ju. Cina jih meukawen ilée. Dudoe barô resmi, nikah hana tatu'oh di agama gob. Ka. Abdullah pih meunan. Lheueh meunikah hana péng. Beudôh jak meukat u nanggroe Syam. Trok u nanggroe Abwa keunong peunyakét seuuem meulinggai. Neubandeng keudroe neuh mak. Suami geutanyoe, linto geutanyoe ban lheueh meunikah. Aneuk geutanyoe teungoh imumé 2 buleuen. Ibeudôh suami aneuk geutanyoe ijak u Banda Aceh jak mita raseuki. Ngon inak peuduek acara pesta. Tiba-tiba tadeungoe gah di Pidie mupok moto meulinggai. Seudeh puhan. Seudeh. Meunoe cit Aminah, gohlom resmi, linto ka meulinggai. Berhubung Aminah nyan mak Nabi, geuhibur lé Nabi. Trok Nabi Adam. "Wahai Aminah, gata bék susah, gata bék gundah. Nyang na dalam kandungan gata nyan cuco lôn Muhammad." Seunang Aminah. Trok Nabi Ibrahim. "Wahai Aminah, gata bék susah, gata bék gundah. Lôn nyoe Nabi Ibrahim, nyang na dalam kandongan gata nyan panghulée alam, panghulée segala nabi, sidroe nabi nyang geubri geular lé Allah Taala, ya Muawwalu, ya Muakhiru, ya Muhasyiru." Terhibur Aminah. Meuseu. Cupo kulah batée mumé. Trok malaikat malam. "Hai cupo kulah batée, droeneuh bék susah dan bék gundah. Nyang na dalam kandongan droeneuh nyan, wahai cupo kulah batée, calon bupati Bireuen." Galak neupuhan. Oh, ma, oh, calon bupati nyoe hanjeuet tasuet barang gahok. Calon bupati gohlom tinggai, gohlom teuntée beureh, lheueh piléh kadang ka jikurang dalam. Tapi jih calon panghulée alam. Hana galak teuh. Asoe syeuruga, seunang Aminah. Seunang Aminah. Keuheundak Allah, bum, paih bak 12 hari Rabiul Awal, lahé Nabi Muhammad neupandang do. Bandrang seumeulho peungeuh bukon lé, cahya meublé-blé ban seuseulingka, trok u nanggroe Syam peungeuh dum saré, hana ngon tamsé cahya Maulana. Ban lahé Nabi nyang that mulia, apui diseumbah lé awak Parsi, keuheundak Rabbi padam lé sigra. Laôt nyang ubit di gampông Sawah, teukeudi Allah tho ie biang na. Wah di Seumawah tamsé lapangan, keuheundak Tuhan ka meu-ie teuma. Budia dari pih na troh keunan, saboh rombongan dalam syuruga. Turon seureuta dalam rombongan nyan, Asiah, Maryam, mak Nabi Isa. Nyang jeuet keu ma bidan, watée lahé Nabi geutanyoe, Asiah peurumoh Fir'aun, Maryam mak Nabi Isa. Mi, lhée droe ureuëng dalam donya nyoe watée meulahirkan hana payah pakék ma bidan. Ka. Nyang peurtama Siti Hajar mak Nabi Ismail, nyang keudua Maryam mak Nabi Isa, nyang keulhée Siti Aminah mak Nabi geutanyoe. Ma bidan pakék, tapi ma bidan dari syurga. Ka. Nabi geutanyoe, óh watée lahé meugom, nyoe mandum ureuëng peugah meunan. Peue tanda? Hai'ah, keulakuan. Beurati peuleumah aurat nyan beutôi-beutôi hareuem. Ka roh tapeugah lom ataséh. Peuleumah aurat nyan beutôi-beutôi, meunan cit geutanyoe ureuëng agam, bék gadoh tapeugah keu ureuëng inong. Ladôm geutanyoe ureuëng agam keu na nyang galak-galak sôk i luwa tham asée. Nyoe lakée meuáh ureuëng agam. Geutanyoe biasa meunoe, ban ka jeuet keu toke, ban ka jeuet keu toke, toke pih kon toke pura-pura, kon toke hayeue that, toke kredit meunan. Hana meuáh meutoke pih. Kambong nyan ka keunong jih luwa puntông likak mantong boh keudeh. Bék sôk-sôk siluweue tham asée, bék peuleumah-peuleumah au. Lam nuraka cukup le singoh. Soe nyang paleng le lam nuraka? Ureuëng-ureuëng nyang peuleumah au. Meunan cit mak, mak kadang-kadang na itham lé aneuëk bék beungéh. Ladôm nyang tuha hana lé geujaga aurat, meuteuoh gobnyan ka tuha. Alah meugeutanyoe tuha, soe rungkhom, soe teugom, soe hawa. Ho ka nek-nek lôn. Nek, bék neupike droeneuh hana payah trok ulée. Kamoe ka tuha, soe rungkhom, soe teugom, soe hawa. Boh soe hawa ka lagée boh kumbong lheueh angén. Ka keuot meuyot-yot lagée plastik teulayu. Hawa that-that ureuëng peuleumah aurat di apui nura, nyan keuh nyang hawa. Bék peuleumah-peuleumah aurat. Ka. Ladôm ureuëng meunoe hana iman. Ureuëng nyang hana iman teutab geuteujeuet peuleumah aurat. Nyang keujeuet geutanyoe beuna, ladôm ureuëng keu ureuëng da kana, bit iman keu lagée iman boh labu. Kiban keu iman boh labu? Bajée na boh luwa. Nyang kheun iman boh, ha, meunurot tingkatan iman. Nyang ladôm iman sidroe-droe ureuëng lé gobnyan meunyoe hana geusôk jilbab malée geuh. Nyang ladôm tingkatan iman meunyoe tingkat hana geusôk jilbab biasa, nyang bék bajée keutat. Nyang ladôm ureuëng gobnyan meunyoe seukeudar bajée keutat ngon rok hana peue-peue. Nyang ladôm gobnyan barô malée geuh iluweue keutat ngon bajée keutat. Nyan sikhan sapeue hana peue-peue, nyan iman sikhan sapeue. Nyang ladôm lom gura lom, gobnyan nyang bék ngon iluweue kolor. Macam iman, mandum-mandum peungaroh ngon, meunyoe hana iman bahaya. Teuingat lôn na sidroe doktor, hana iman. Na pasien sidroe. Sakét teuôt. Nyoe meunyoe hana iman meudoktor bahaya, maka jih teujadi nyoe teujadi jih. Sakét bak teuôt, kheun doktor, "Ci silak ija krong." Keupeue tasilak ija krong, sakét bak teuôt? Han, takalon bak boh punggong. Sabab urat teuôt ngon urat punggong meusambong. Na doktor lagée nyan, nyoe kon peugah keu ulok. Hana iman. Ureuëng meunyoe hana iman, hana malée. Ingat, ladôm takalon, kôb seudeh teuh. Tuan hana malée ngon meulintée, meulintée hana malée ngon pudeb, sidi, khém, dua-dua, khi, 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 ka, ka, heumpah mandua teutrong. Seudeh teuh keudeh. Nyoe ban hana lé malée ureuëng, hana iman. Donya memang ka toe keuneuk kiamat. Ka, Nabi Muhammad watée lahé meugom. Ka. Geubeudôh Ummu Aiman, "Abdul Muthalib, Abdul Muthalib! Aneuëk Abdullah ka lahé, puroh agam!" Hu, geuplueng Abdul Muthalib. Trok bak rumoh teugleng. Pakon? Bée mangat that. Allah Ta'ala neupeutreun phon wangi-wangian keunoe u donya teupat bak 12 hari Rabiul Awal. Mi, nyang keunan minyeuk prét nyang taboh-boh lé geutanyoe. Keu nyan minyeuk wangi nyang taboh-boh lé geutanyoe. Ayah, nyan geupeutreun minyeuk wangi paih bak 12 Rabiul Awal. Maka jih watée peugét molot sunat, peugét wab sunat pakai wangi-wangian. Ureuëng awai ka na takalon. Watée geupeugét molot ka geutot keumuyan. Nyan kan geuseumah jén. Bék tapiké geuseumah jén. Keumuyan putéh kan wangi béh. Keupeue? Hana minyeuk prét watée nyan. Lawét nyoe kan ka na minyeuk prét. Nyang meuseue lé geutanyoe han ék tapeugét molot. Jak u keudai Bireuen jak bloe minyeuk prét saboh. Jak bak rumoh ngon. Ilôn ngon han ék u khanduri molot. Toh kuprét rumoh kah sigoe. Prét rumoh ngon, prét. Jak rumoh laén prét lom, prét. Meurumpok ngon, prét. Sunat pakai wangi-wangian. Walau kon uroe molot juga sunat, tapi leubeh brat sunat bak 12 Rabiul, mi. Wangi-wangian nyoe na manfaat peue hana? Hai mi eu, bék gadoh neuculok jaroe lam babah. Gadoh lalée ngon boh lu. Mi, na manfaat peue hana minyeuk prét? Manfaat. Maka jih Nabi neukheun, "An-nadhafatu minal iman." Kebersihan itu sebagian dari iman. Beubeureuséh. Meunyoe beureuséh biasa suami istri mesra, nyoe peue kon? Nyoe. Beubeureuséh. Ya, ladôm kok gura takalon. Inong kuto, agam kuto. Na nyang kuto-kuto ladôm. Bék, nyan Nabi hana galak geuh. Itanyoe bah beugasien keudeh, bah beubék kaya keudeh, nyang penting beugleh. Ha, meunyoe ureuëng inong gleh, lakoe, mi. Nyoe meunyoe droe neumangat bée sabe, neuboh minyeuk wangi, neuboh minyeuk prét, nyoe lakoe neuh neutrom han geujak u laén. Pedeh. Tapi meunyoe bée neuh saboh macam, hana payah neutrom. Nyoe, lakoe hana jeulaih. Nyoe mi ayah sekalian. Ka. Jadi, lagée haba lôn peugah bunoe, sunat tapakai wangi-wangian, karena wangi-wangian nyan paih geupeutreun lé Allah Taala bak 12 Rabiul Awal. Ka. Óh lheueh nyan, Abdul Muthalib óh watée trok keunan hana neuék laju. Hana neuék laju rumoh, pakon? Geuteupeue meulintée geuh teungoh geumeusalén. Geulumpu meulintée geuh ban lheueh meulahirkan. Adak lé geutanyoe pih ayah, óh watée tajak meujamé bak gob juga beuna sifeuet lagée Abdul Muthalib. Kiban muphom? Meunyoe gohlom diyue tamong, bék ilée tatamong. Ladôm jamé hana adab. Neuteuoh jamé hana adab. Gohlom yue tamong ka tamong bak rumoh gob. "Waalaikum!" Puk u dalam. Ipo rumoh han geuteumé buet meupinggang pih. Nyan jamé hana adab. Kiban cit, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Bék ilée tamong, kalon bungong-bungong ilée i luwa. Nyang keu jeuet idong neuh mi, neupula bungong i luwa nyak lé jamé. Bék hana bungong udeb, neupula bungong-bungong maté. Hai jamé kalon bungong-bungong. Oh, hana bungong kiban Teungku, kalon ceurak-ceurak i luwa. Ladôm na jamé, jak lé tamong-tamong bak rumoh gob baru ka paléh ceurak teuhah. Jamé muroh. Bék lagée nyan, lagée ka trok keudeh geuék u rumoh, geukalon teuk, "Nyak Aminah, pat cuco lôn?" Geujok lah Nabi keu Abdul Muttalib. Ban geukalon, ya Allah. Hana teuh peugah. Tala'al badru alaina min saniyatil wada'. Hana teuh jelaskan mata uroe ka teubiet. Wajaba syukru alaina. Hana geuteuoh jelaskan. Cukup lagak Nabi. Lagak that. Geukalon dho, dho lagak, mata, mata lagak, idong, idong lagak. Kon lagée aneuëk geutanyoe. Aneuëk geutanyoe ladôm galak, lagak dho. Ka lhok aneuk mata. Ladôm paih mata, ka phém idong. Ladôm paih idong ka raya babah. Ladôm paih babah ka raya ôn pinyueng. Ukoran raya pinyueng kon bacut, ubé pingan pring raya. Oh watée talakée ék Honda gob, lakée meuáh Teungku, meutheun kilometer. Memang beutôi-beutôi hai peuék. Hana sempurna. Nabi luar biasa. Tapi na cara mi supaya nyak na aneuëk nyak lagak na cara. Hana lagak that seukeudar galak droe teuh. Watée mumé beuseuring tabaca surat Yusuf. Watée mumé beuseuring tabaca surat Yusuf. Insya Allah neubri ya Allah. Meunyoe na aneuëk lôn ya Allah, adak hana lagak beu-ék keu lôn kalon. Beuseuring tabaca surat Yusuf. Insya Allah aneuëk neulagak. Ladôm kok gura-gura hi aneuëk teuh. Bék ilée gob droe teuh glak takalon. Watée takalon aneuëk teuh hana meuho teuingat, "Ya Allah, cukup gura-gura hi aneuëk kée, ya Allah. Lagée hi péng jameun, hi hana meumuoh pih aneuëk." Pakon meunan, kadang roh meukalon, ilom tuyul teungoh mumé teuh. Roh meukalon hana mubuet. Mi, meunyoe nyak mudah melahirkan baca surat Maryam, nyak lagak aneuëk baca surat Yusuf. Insya Allah ka. Geukalon lé Abdul Muttalib trok bak pusat. "Aminah, peue aneuëk nyoe hana pusat Aminah nyoe?" "Na Abu." Geumat lé Aminah, geumat lé Abdul Muttalib. "Aci Abu kalon beutrang, lôn that-that, lôn that-that pusat Nabi." Hana meuri mi kon lagée pusat aneuëk geutanyoe, ubé-ubé boh manggéh rayeuk. Watée pasoe bajée u dalam, ipike gob granat. Krum, idrop lé Densus 88, bak isilak bajée ka pusat ubé raya. Hai meunurot nyan, nyang koh pih bidan PTT. Nabi Muhammad nyang koh bidan budia dah. Geucok Nabi ho geumé. Geujak peutawaf Ka'bah Baitul. Sama saban lahé Nabi Muhammad neujak peutawaf Ka'bah mulia. Abdul Muttalib, Muttalib peulingka Ka'bah sira neupeugah, "Shalla alaika, shalla alaika Allahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani, alhamdulillahil." Nyan seulaweuet watée lahé Nabi Muhammad. Watée lahé aneuëk geutanyoe, ka han mungken tamé keudeh u Ka'bah, bék tiak peulingka geureupoh manok. Jeuet keu pancuri. Tacok ta azan. Azan bak pinyueng aneuëk bék rayeuk-rayeuk. Bék meuteuoh droeneuh na cok juara tingkat Kabupaten Bireuen, meuneupeudot Allah lam detik maté aneuëk neuh. Azan hana meucih rayeuk tapi buroh makhraj. Ladôm awak bang kok gura nan berarti. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang paih puk bak punggong. Ini hana tajok mit bak jih hana tenang. Tanyoe watée tabang, watée taibadat, bék gara-gara teumirée, tapi harus mi, meunyoe tateumirée sapeue han paih na patéh. Nyan seumbahyang. Neukalon na ureuëng 40 dicong, 40 meunasah, 40 macam geuteukeubi. Nan berarti Quran teusaboh, imum teusaboh, cara teukeubi ka beda-beda. Ladôm teukeubi meunoe. Oh. Mata lagèe ureueng tariet. Oh. Saboh. Saboh teuk. Oh. Hai lôb. Oh. Hai lôb. Lhèe goe hai lôb. Beuna awak thok bak punggong pluk ilôb. Quran saboh, imum saboh. Ibadat kok enggak seragam, sama dengan ata teumiré. Padahai geupeugah lé gurèe geutanyoe, watèe tadong seumbahyang bak ureueng agam, peuhah aki ubé jeungkai droe maséng-maséng. Ubé na jeungkai ureueng agam, ubé nan pheng. Bèk meuteu'oh nyoe meulasah lôn, bire pheng, gok-gok hana reumpok dong. Pheng. Ureueng inong peuhah gaki ubé siteumbok droe maséng-maséng. Kalon ureueng inong trok bak seumbahyang hanjeuet pheng raya-raya, bèk watèe uroe ka takalon ucong rambot. Ucong rambé. Peubuet neukeunat pat boh rambot teungku. Nam hom taju pih. Hanjeuet raya-raya pheng. Ka. Óh lheueh nyan watèe takheun Allahu Akbar, sunat jaroe tanyoe beumeunghadap kiblat. Allah. Pane na? Oh. Beusaboh model. Allah beumeunghadap kiblat. Bah beujanggal keudeh. Bah hana galak gob. Allah. Sunat inong jaroe tanyoe beuteupèh leumiek pinyueng. Ha. Pinyueng soe? Ata payah tapeugah babeh, pinyueng droe. Nyan bèk teungoh neulet ma, geuna geupeugah hai teungku malam nyan beuteupèh leumiek pinyueng, sipo pinyueng nyoe. Meunyo ramah teuk pinyueng ngon ka keunong tapak. Nyang keujeuet ureueng inong hanjeuet subang raya-raya ruhueng. Nan tukon, meusangkot aneuk jaroe. Tapeugah keu ureueng inong kan, habéh-habéh deuh. Kan beungèh, tapeugah teun gura-gura that. Ladôm jak u blang, kasôk rot dalam rot luwa nan berarti. Ngon ka beukah punggong di rot dalam meutuwah nyan, cukôp pede geuleuh geusôk. Aja meukuingat. Alah hai cupo. Ka miet balek bak sot. Ka. Peue nyang tapeubuet mandum-mandum harus dengan meugurèe. Bèk teumiré ka. Mi, Nabi juga neumeuseulaweuet lom lé Abdul Muthalib ngon seulaweuet ngon nyang laén-laén. Salatuna wa salamuna. Macam-macam seulaweuet neulantunkan lé Abdul Muthalib. Begitu juga watèe na aneuk geutanyoe, karena mi, ayah e, aneuk nyan umpama keset gohlom teureukam, tapasoe syiar-syiar, syair-syair nyang bernuansakan sikureueng-kureueng jih watèe tapeuratéb. La ilaha illallah, kalimah thaibah payong pagé. Uroe tutong batèe beuka, peulara lidah boh jantong até. La ilaha illallah, Nabiullah ka neuwafeuet. Leubeh gèt. Nyang bèk takheun keu galak-galak teuh. Ladôm na aneuk yai gampông beuseukheun. La ilaha illallah, ôn lawah kon ôn reudeup. Rayeuk sinyak dara kèe di pangkèe agam dua lhèe peuet. Nyang meunan. Ya ladôm meuteu'oh gobnyan bukan? Candu lagu-lagu India. Na macam tu. Aku pelegena resaneng. Ya, aku lergi mena hejaneng. Tu set. Ladôm ka meunan. Meuteu'oh lagu awai. Masihkah kau ingat kita berlari-lari di kaki bukit mencari pelangi, lalu hujan turun. Neukalon meunyo bak deungoe lagu. Meunyo tapeugah nyang kon-kon neusimak, lagèe kaméng teugeusuk greh. Nyoe meunyo kupeugah masalah maté, kèe ka bunoe ka tinggai sidroe. Keuneuk patéh? Ka bunoe ka tinggai sidroe ku. Alah, tas taliah. Nyang peureulèe lôn keuneuk peugah, mi ayah sekalian, singkat. Uma eu, mi. Lôn dong dikeue droeneuh mi bunoe, kon lôn jak meuhetong ngon droeneuh. Poh 10 kureueng 15. Nyoe ka na poh 12 kureueng 5, 2 jeuem leubeh ka. Bit keu kam krot-krot keu ieng lôn. Nyoe mi lôn lakèe meu'ah. Puaih ka keupuaih, hana puaih ka keuhana neukeudeh. Cukôp jra lôn, Idoneuh bak neuduek inan mangat, meunyoe paih neukhém hana paih tinggai neubeb lôn laén hana urusan. Ilôn karab putôh gieng-gieng lôn. Ingat mantong mi, hana peue, keupeue teuma gob peuingat panyang-panyang, hana yum meunyoe hana taingat keu ingat. Watée tawoe bak Allah nyang na tapuwoe ama nyang saleh, seudeukah jariah dan aneuëk nyang Ya Allah, lôn na lôn seumbahyang, ya Allah, lôn na lôn puasa. Dalam keadaan sibuk apapun, seumbahyang bék tinggai. Mi, ingat, nyan kheueh nyang dapat dibela geutanyoe, nyang laén kon mandum. Nyang keudua, ya Allah, lôn na lôn peugét meuseujid, lôn na lôn peugét dayah, lôn na lôn peugét meunasah. Nyan kheueh harta nyang dapat bela geutanyoe. Nyang keulhée, lôn, ya Allah, na aneuëk nyang saleh, nyan kheueh aneuëk nyang dapat bantu geutanyoe. Mi, ayah, hana yum gob peuingat meunyoe hana taingat keu meulimong hana yum. Nyang keujeuet hana peureulée tanyoe jak peuingat buet gob panyang-panyang that, taingatlah keudroe teuh. Mi ayah sekalian, lôn lakée meuáh mi, singoh ilôn pih na acara, lôn peugah trang aju. Singoh pih na keunong acara kompanyo. Tapeugah trang, ata siteungoh kompanyo Pak Kapolres, teuma malam nyoe hanjeuet kompanyo. Ha, singoh mapui takompanyo. Kah, mi ayah sekalian, lôn lakée meuáh, nyoe kon peue-peue mi, lôn lakée meuáh, laén kali insya Allah tajak lom, hana masalah. Kah. Nyoe lôn lakée meuáh seulama lôn dong disinoe kadang, roh meupeugah haba-haba nyang hana peureulée peugah. Dan hana roh meupeugah kadang-kadang haba nyang peureulée peugah. Disinan lôn lakée meuáh beuraya-raya meuáh. Ka neupeumaáh? Alhamdulillah, mak. Supaya acara geutanyoe nyak beureukat, khususnya ureuëng meunasah Kulah Batée, beujiôh bala donya, bala akhirat, fitnah donya, fitnah akhirat, dan mamandum ureuëng Bireuen umum jih. Óh mulod ukeue beuék tapeugét mulod beuleubeh raya lom nibak nyoe, ya Allah. Ya malaikat Allah, beureukat keuramat Ka'bah Baitullah, Makkah Al-Mukarramah, Madinah Al-Munawwarah, Allah neukalon nyoe bri-bri acara tapeugét mulod. Neubri ya Allah, geutanyoe mandum beumudah raseuki, beujiôh bala. Amin ya rabbal alamin. Neuleueng jaroe mita baca doa. Ingat, nyang watée neubeuet jaroe neumeudoa beumanyang-manyang aju bacut. Bacut teuk nyoe lôn lakée meuáh. Watée neuseuôt amin, bak lawét nyoe ka model. Seuôt amin meunoe deh. Amin. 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 Nyan peue makna? Tenang. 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 Aman. Amin. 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 Tenang. Teungku Imum hék geumeudoa, "Ya Allah, neubi ureuëng Kulah Batée beumudah raseuki." Tenang tu keudeh. "Ya Allah, neubi ureuëng Kulah Batée beujiôh bala." Tenang, tenang. Bèk geubuk-geubuk Teungku Imum, tenang. Nyang keujeuet meunyoe ata teumirée salah rumput, beuna pakai mat. Amin. Na makna. Ya Allah, terima olehmu. Istajib. Nyoe kon amin. Mi, sunat meudoa beumanyang ujong jaroe, beumiyueb ujong bahu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ghfir lana dzunubana wa dzunuba waliwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, walijaddina walijaddatina wali ustazina wali ahlilina wali ahli qarabatina wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbi ghfir warham wa anta khairur rahimin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahu Rabbi Rabbana najjina minal qaumidh dhalimin. Allahu Rabbi Rabbana najjina minal qaumil murtaddin. Allahu Rabbi Rabbana najjina minal qaumil munafiqin. Allahumma Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam tasliman katsiran. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. Mi ayah sekalian, selama lôn dong di sinoe, watée lôn peugah haba kadang na teupéh droeneuh. Kon kadang, cit na kadang. Gasa haba lôn meunan si ayah teupéh até droeneuh ayah. Lôn lakée meu'ah, peue ka neupeumeu'ah ayah? Ka neupeumeu'ah mi? Alhamdulillah, meunyoe ka neupeu'ah kali nyoe teukeudi meurumpok sigoe-goe teuk jeuet lôn kheun-kheun lom. Jadi akhir kata lôn ucapkan, Allahumma ij'al jam'ana haza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya Allah, jeuet keu rumpok kamoe sebagai meurumpok nyang mengesankan, bék jeuet sebagai meurumpok nyang mengecewakan. Amin ya rabbal alamin. Na seudeukah malam nyoe mi, 2 juta. Na le mi? Lôn neudeungoe 2 juta muphom teuduek neulom. Na reuncana pakak? Bit 2 juta. 2.585.000. Alhamdulillah, sangat luar biasa. Nyang meunyoe peugah kriet ureuëng Bireuen kan payah takoh-takoh wa-wa peugah. Neubri Allah. Beulagée nyoe keuh ureuëng-ureuëng nyang geusayang di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Akhir kalam lôn ucapkan, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.